Lo, istorya na tabi lo kung paano ka mo nagkamid-mid ni Lula kay ito. Nuda nagkaaguman. Ay sus man na makuhapo kung iniyo. Bati bigihingal na nga na kita kang kastang hapo na iniyo. Kapag istorya humpamang kita. Kodo mo na dyan sa nebulizer ko. Ano tabi lo? Sige na tabi lo, istorya na tabi lo. Paano ka ini? Iyan baga si Lola mo. Para tindang mirindalan kang panahon na ito. Or aldaw digdi nag-aagi. Kami pigtatangro kung mabakal na kaming baduya buda pinakro. Siyempre si Lolo mo man. Siging entremis kiligol man si Lola mo. Kaya nagaigwang interes. Sagod na kami magmarahaya na buot. Sagod na sa pag-ilusyon na ako uminabot. Nagaharana pagkabanggi may kaiba pang taga-gitara. Wala pa ka itong kuryente kaya may darang digasa. Pero basta nagdadalaw na ilang naulang. Kasi Lola mo na sa tao na patahawan kang magura. Kaya nganing makuha ang lindok nagsilbing maray. Nagtabang nagtanong nagharok binano ang mga dulay. Kang suminunod na ang aldaw igwa na akong hinapot. Tulos man namuyahan ni Lola mo. Wow duman ako sinagot. Kaya kay to ining si Lolo mo. Sige na ang sa iyang pagwapo. Nakapamada permi ang buho ni Lolo mo. Maski nagtataro. Kang kami na ni Lola mo. Hunang mapitugutan na ang pag-ibahan me. Kaito piglimitahan pa. Naba kung araw mo niyan. Iba na ang panahon. Ang babayi mi na iba na sa imo mandarahon. Maski nga ni bako pakasal. Agum na ang apunan kami kay to. Pagda ipakasal harong mo na pigplanuhan. Kapigbutan kang magurang sa mong pagminuutan. Tabago mag-aguman dapat igwa ng istaran. Kaya grabe ka ito. Pagpako pa mag-agum. Pag maulay bako sa dalan. Bako sa madikom. Tayaon ang pagrespeto. Buda kahigpitan. Ang silpon da ipauso kaya nagsusuratan. Pero may ginibo akong daisindang pagkaaram. Inagda ko si Lola mong magalis na ang paaram. Nakibayli kaming duwa sa bisperas na barangay. Inuli ko maaga na kaya nangalasindang Kaya sabay. napiritan na magpamalanin na nagdugang may nangyari na daan. Pinagulayan kang mga magurang sa maguran. Kaya napakasintuan ang asal kung anong bulan. Kang andun na kang samuyang kasal. Kulpihon ang bisita. Nagsayaw kami ni Lola mo sa banig na pantumina. Kaya iba-ibang nagdulok sa kada hero. May nagpaburunggahan kitudok na kwarta sa bado. May kung aramo sa nano. Bunggahon ang samong kasal. Tulong urig ang pinuno. May lechong pambinakal ata ang ugmaming duwa ni Lola mo. Nagsuro ay lalo sa inot na banggi na kami magkatubay. Pagkatapos kang kami na ni Lola mo. Magkaaguman siya na balos permi si Lolo mo. Grabing kahigusan na naog kang 10 taon. Nagkaagi man kaming 10. Iyan ang bilog na istorya. Ngunyan aramo na Ngunyan makuapo. aram mo na pwede